Píratar stunda ábyrg stjórnmál. Traust áunnið en ekki heimtað. Við ætlum að standa vaktina. Virkt aðhald og gegnsæi grunnur að þáttöku almennings. Píratar hafa sýnt að við meinum það sem við segjum og framkvæmum það sem við lofum. Við ætlum að auka íbúi lýðræði, bæta skólakerfið og auka öryggi og velferð barna í bæjarfélaginu, stytta vinnuvikuna og draga úr álagi fólks, minna strit og meiri frítími. Aukum framboð af fjölbreytilegu húsnæði og bætum skipulagsmál. Píratar ætla að gæta velferðar allra Hafnfirðingar. Þegar öllur að botning fólk getur þú treyst Píratum. Það okkar loforð. Ef þú vilt búa í samfélagi þar sem þú ferð að hafa áhrif og vilt geta treyst þínu fulltrúum, þá kýst þú Pírata. Ég heiti Elín Ír og oddviti Pírata í Hafnarfirði.